press statement aputha alam ke pangke lo pulo pini ni khai tarik ini 12/7/2022 Jakong Julayani di Press Club di Pulau Karbi Ex Revolutionary United Forum KERUF mate abarim resim kangtang resim keot song trok 6X militant organization KNLF UPLA PDCK KPLTR KPLTM Lapen KPLTC atu mahin pen damtang Karbi Long Accord Karbi Accord 2021 mate MOS 2021 apta lamthe isi ini sorkar gop athengnu lamthe ke pangdak pen bilta ong chutai along pache thang kondo damtang aningka narni apor along abarin receive on asong song trok 6 militant organization atum lapen sorkar go India go Assam Angong Kachingwai Pachi Tongsi Lamdon mate Karbi Accord 2021 MOS 2021 Delhi along Chitokpolo Lamdon 2021 ateng Sorkar go India go Assam atumahin ben Lamdon alam the angdeng pi angdeng su kitu anta ke pacun daprang nangji arpu mate moral responsibility do laben ke claim ponji alam cak tadu lapen jonggambe Lamdon kepadulia farman lapen kepacunji farman si akehai Amit Shah Home Minister of India akehai Narendra Modi Prime Minister of India angge akehai Himanta Biswa Sarma Chief Minister of Assam Karbi Anglong batai nang humrilo amparta akehai Tulram Ronghang CM Karbi Anglong Thomas Council honorary doctorate degree peace and development and unity uhui kemanta ang heglo lapen Karbi Anglong Thomas Council tim Karbi Anglong atum Lamdon 2021 kepacun pom nangji arputo Lamdon 2021 atengsi damtang aporalong akehai Narendra Modi Prime Minister of India jota Karbi Anglong langsi kachingthur asai amo along eta somponlong lo Lamdon 2021 MOS 21 kepacun pon pamiji lapen kepaprang ponji aparman go India lapen Karbi Anglong Thomas Council tim Karbi Anglong atum abarim resim keot asong atum apang rapchari atowar awar sai mate political rehabilitation political will u amoton pinchong nangji mate atowar ko nangji apolo bonda non Rabdet athengnu along keklang lake Lamdon 2021 MOS 21 apa kemisen lapen ning ite kipi awe lapen sai kipacun punci dalong pangre panung asong tek onolo Lamdon MOS 2021 ateng pen go India go Assam lapen Karbi Anglong Thomas Council tim Karbi Anglong atum lamthe kacipi alam jak do an putar ardi arku responsibility jideng pon pen saya kipacun pon pamit hegi apang akeng kam kaciyor kenang sotu walam the panong si abaring risim kor asong song sokatung mate kerap amate Karbi Ex mose United Forum asong in ben kacunigi hepil alam the pangdak mose bilta pace thangpon lasi number 1 Lamdon 2021 along angdeng Klaus Doan Prabjin pen go India go Usam pen kakatum ahin pen kepacun pon keklem Lamdon 20.2 Lamdon 2021 along angdeng so 2.2 2.3 3.5 3.6 4.4 4.5 4.6 lepen 5.2 ateng Prabjin pen kepacun pon klem go point number 3 manggel polo Lamdon 2021 ateng kak mate tim Karbi Anglong atum ahin penta arsikjit artu deng ponsi Prabjin pen kepacun pon klem point number 3 bang 4 bang polo Lamdon 2021 ateng go India go Assam atum ahin penta Prabjin men sai deng ponsi
ke pachun pon ke claim point number 5 ke London 22 na kutha kerap asong ahin pen ke bang hilang arni Delhi Humri damsi Home Minister kaprek a minister lapen go India kithe giding atun ben kachitong asai deng ponsi London 2021 MOS ke pachun ponjia phang sai deng ponko ini ke press statement ke lamelo hai